מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף ע"ט עמוד א'. לאמיר אנהייבן מיט א קורצע הקדמה. מיר האלטן אינמיטן ארומרעדן אז איך האב מיך צוויי שכנים, יעדער האט זיך זיין אייגענע חצר. יעצט אדורך צווישן זיי גייט אדורך א לאך, וואס האבן געזאגט אין די משנה ס'איז ברייט פיר טפחים און ס'איז טיף צען טפחים. איז די הלכה איז, היות דא א לאך וואס האקט אפ צווישן די ביידע שכנים, מוז יעדער מאכן א עירוב פאר זיך אליינס. איז געשטאנען אבער די משנה טאמער האט ער אנגעפילט די לאך, זאגט די משנה אזוי, אויב פילט עס אן מיט קש אדער מיט תבן, דאס איז א זאך וואס א מענטש וואלט נארמאל אוועקגענומען, איז ווילאנג ער זאגט נישט קלאר אז דאס לאז איך דא לשם פאר די אנפילען די לאך, הייסט די לאך נישט אנגעפילט, און ממילא פשט איז יעדער מוז מאכן א עירוב פאר זיך אליינס. אויב לייגט ער אבער עפר אדער צרורות, ער לייגט ערד אדער שטיינדלעך, דעמאלס זאג איך אפילו האסט נישט געזאגט קיין ווארט, נאך אלץ די לאך הייסט אזוי ווי ס'איז אנגעפילטע לאך. ממילא וויבאלד ס'איז אנגעפילט, פשט איז מוזן זיי מאכן איין גרויסע עירוב פאר די גאנצע חצר. איז לאמיר יעצט אנהייבן דף ע"ח עמוד ב' די לעצטע צוויי שורות. איז געשטאנען די משנה אז וואס? האסט גענומען די עפר אדער צרורות האבן געזאגט לייגסט עס אריין, הייסט דיין לאך איז אנגעפילט. אויף דעם פרעגט די גמרא, ואפילו בסתמא, אפילו ער זאגט נישט קיין ווארט אז ער וויל דא לאזן די עפר אדער די צרורות, פשוט ער פילט אן זיין לאך, מיט דעם הייסט די לאך אנגעפילט. טאמער ס'איז געווען קש אדער תבן, מוז ער קלאר זאגן, איך וויל עס דא לאזן, איך פיל עס אן און איך לאז עס דא לשם דא לאזן. אבער אויב האט ער אריינגעלייגט עפר אדער צרורות, זאגט לכאורה די משנה, אז ס'איז גענוג סתם אזוי, אפילו ער לייגט עס פשוט אריין, הייסט זיין לאך אנגעפילט. אויף דעם פרעגט די גמרא, והתנן, איך וועל דיר פרעגן א קשיא. איז לאמיר מאכן א קורצע הקדמה דא. די הלכה איז לגבי א מת וואס איז געשטארבן, איז יעצט בעצם א מענטש שטארבט אינמיטן אין א הויז, איז די הלכה איז יעדע זאך וואס ליגט אין יענע הויז איז טמא. יעצט וואס איז טאמער ס'איז נישט א פשוט א נארמאלע הויז נאר וואס ס'איז דא א קליינע gap צווישן די מת מיטן דאך אליינס, דעמאלס די הלכה איז אז וויבאלד די לאך צווישן די מת מיטן דאך איז ווייניגער ווי א טפח, איז זאג איך נישט אז די טומאה בלייבט אין יענע הויז, ניין נאר וואס די טומאה גייט אדורך די דאך און ס'גייט ארויף עד לרקיע. למאי נפקא מינה, איז למשל א מענטש גייט אויבן אויפן דאך, טאמער א מענטש ליגט אויבן אויפן דאך, איז יעצט טאמער צווישן די מת מיטן דאך איז דא מער ווי א טפח, זאג איך אז די גאנצע טומאה בלייבט נאר אין די הויז, מילא יעדע זאך וואס איז אויבן אויפן דאך בלייבט טהור, מה שאין כן טאמער די לאך צווישן די מת מיטן דאך איז ווייניגער ווי א טפח, קומט אויס אז די טומאה איז עולה עד לרקיע, אז ס'איז עולה עד לרקיע, פשט איז יעדע זאך וואס פון אויבן ווערט טמא. איז זאגט די גמרא יעצט אזוי, והתנן אונז האבן געלערנט, בית שמלאוהו תבן או צרורות, וואס איז, דו האסט געהאט א הויז וואס די מת ליגט אינעווייניג, האסט אנגעפילט מיט תבן אדער מיט צרורות, האבן געזאגט צרורות מיט עפר דאס איז איין זאך, און יעצט זאגט ער, וואס זאגט לייגט די משנה צו דארטן, וביטלו, און ער האט עס מבטל געווען, אז ער זאגט איך וויל עס דא לאזן אין די הויז, אויף דעם זאגט די ברייתא דארטן, בטל איז עס טאקע בטל. אויף דעם פרעגט די גמרא, זעסטו דאך דארטן, ביטלו אין, לא ביטלו לא, טאמער זאגט ער קלאר אז ער וויל לאזן די צרורות, די עפר, ער וויל עס לאזן אין יענע הויז, דעמאלס זאג איך טאקע אז ס'איז בטל, און דעמאלס קומט אויס אז טאמער ס'איז אנגעפילט געווארן די גאנצע הויז, יעצט צווישן די מת מיטן דאך איז דא ווייניגער ווי א טפח, דעמאלס זאג איך אז טומאה עולה עד לרקיע. אבער זעה איך דאך קלאר אז וואס? אז מען מוז קלאר גיין מבטל זיין. די צרורות וואס ער לייגט אריין דארטן העלפט נישט סתם ער פילט אן זיין הויז און ער זאגט און ער זאגט גארנישט. נאר מיט דעם וואס ער פילט אן זיין הויז דאס אליינס איז גארנישט, ער מוז קלאר זאגן אז ער וויל עס מבטל זיין. און ממילא פרעגט די גמרא האב איך דאך א סתירה. אונזערע משנה איז געשטאנען אז צרורות איז גענוג פשוט ער לייגט עס אריין די לאך דארטן, מיט דעם פילט ער אן זיין לאך, און ממילא יעצט זאג איך ס'איז איין גרויסע חצר. מה שאין כן דא לגבי די טומאה זעט מען דאך, ניין ער מוז קלאר מבטל זיין, ער מוז זאגן איך וויל עס לאזן אין די הויז, כדי איך זאל זאגן די הויז איז א אנגעפילטע הויז. וויל די גמרא דא ענטפערן די ערשטע תירוץ, אמר רב הונא זאגט רב הונא, מאן תנא עוללות רבי יוסי היא ס'איז וואס בכלל נישט קיין קשיא, ס'איז נישט קיין קשיא, די משנה איז איין מאן דאמר, די משנה אין עוללות וואס זאגט קלאר אז מען מוז מאכן ביטול, אז ווען ער פילט אן זיין הויז מוז ער קלאר זאגן ער וויל עס מבטל זיין ער וויל עס דא לאזן, דאס איז שיטת רבי יוסי, און מילא נישט קיין קשיא. אויף דעם פרעגט די גמרא, אי רבי יוסי, ווילסטו זאגן ס'איז רבי יוסי? פארקערט איפכא שמעינן ליה, אונז האבן געזאגט, אונז האבן געלערנט אז רבי יוסי זאגט פונקט פארקערט, נישט אז רבי יוסי זאגט מען מוז מבטל זיין, פארקערט רבי יוסי זאגט מען דארף נישט מבטל זיין, דתניא אונז האבן געלערנט, רבי יוסי אומר רבי יוסי זאגט, תבן ואין עשוי לפנותו, אז ער פילט אן זיין הויז מיט תבן און ער האט נישט אין פלאן עס אוועקצונעמען דארטן, דאס הייסט ער זאגט נישט קלאר איך וויל עס דא לאזן, אבער לכאו' איך פארשטיי פון אים אז ער וויל עס נישט אוועקנעמען, דעמאלטס די הלכה איז הרי כסתם עפר ובטל, אז ס'האט א דין ווי סתם עפר און ס'איז בטל. טאמער ער פילט עס אן מיט עפר ועתיד לפנותו, ער לייגט אריין עפר אבער זאגט קלאר איך גיי עס ארויסנעמען, הרי כסתם תבן ולא בטל, באקומט עס א דין ווי סתם תבן און ס'איז נישט בטל. איז וואס די קשיא? דא זעה איך דאך קלאר, זאגט ער אז וואס? אז טאמער זאגט ער. לייגט אריין תבן ואינו עשוי לפנותו, הרי הוא כסתם עפר ובטל, באקומסט די דין אזוי ווי סתם עפר, און סתם עפר איז בטל. זעה איך דאך קלאר רבי יוסי זאגט אז סתם עפר, א מענטש נעמט עפר, האט מען געזאגט עפר מיט צרורות איז די זעלבע זאך, ער נעמט עס אריין, ער לייגט עס אריין דארטן, זאג איך אז וואס, די הויז הייסט אנגעפילט, אפילו ער זאגט נישט קיין ווארט, זעה איך דאך קלאר אז רבי יוסי געהאלטן אז דו מוזט נישט קלאר ארויסזאגן איך וויל עס דא לאזן, נאר פשוט אז דו פילסט אן דיין הויז, ביי סתם סתם ביי א סתם עפר הייסט דאס אז ס'איז בטל, און ממילא ווי אזוי ווילסטו מיר זאגן אז וואס, רבי יוסי איז דער וואס האלט אז מ'דארף קלאר מאכן ביטול, דא זעה איך דאך פונקט פארקערט, דא זעה איך רבי יוסי זאגט מ'דארף נישט מאכן ביטול, ס'איז אזוי ווי סתם עפר, און סתם עפר איז בטל, און ממילא זאגט די גמרא קענסטו מיר נישט ענטפערן אז איינס רבי יוסי, ווייל פארקערט רבי יוסי איז דאך דער וואס האלט מ'דארף נישט מאכן ביטול. זאגט די גמרא אלא אמר רב אסי נאר זאגט רב אסי מאן תנא עירובין רבי יוסי היא, פארקערט איך זאג דיר אנדערש, אונזער משנה וואס די משנה זאגט מען דארף נישט מאכן ביטול, דאס איז שיטת רבי יוסי, אזוי ווי מען זעט דא אויכעט, די גאנצע אויבן דף ע"ט עמוד א', רבי יוסי האט געזאגט מען דארף נישט מאכן ביטול. דאס איז לגבי די דין האוהלות, לגבי די דין פון די מת, דא אונטן אויף דף ע"ח עמוד ב', דאס איז א צווייטע שיטה, און ממילא פרעג נישט קיין סתירות, איינס רבי יוסי, און איינס א אנדערע שיטה, און ממילא אונזער משנה וואס זאגט מען דארף נישט מאכן ביטול, ס'איז גענוג אז דו פילסט פשוט אן מיט צרורות, לייגסט עס אן מיט עפר, דאס אליינס איז ביטול דאס איז שיטת רבי יוסי, אזוי ווי ס'שטימט דא אויבן אויף דף ע"ט עמוד א', דאס וואס דא אונטן שטייט אז מען דארף יא מאכן ביטול, דאס איז א צווייטע שיטה. זאגט די גמרא, רב הונא בריה דרב יהושע, ער גיבט א צווייטן תירוץ, רב הונא בריה דרב יהושע אמר, טומאה אשבת קרמית, ער פרעגט בכלל, דו שטעלסט צו טומאה מיט שבת? דו שטעלסט צו טומאה וואס שטייט דארט מען מוז יא מאכן ביטול, מיט שבת ווי למשל אונזער חצר די לאך אז מען דארף נישט מאכן ביטול? הנך איסור שבת, לאז אפ איסור שבת, דאפילו ארנקי נמי מבטל איניש, אפילו א בערזל, א מענטש האט א בערזל וואס איז פול מיט געלט, וויבאלד ס'איז מוקצה, א מענטש איז זיך מבטל דערפון, און ממילא אז דו האסט די עפר, דו האסט די צרורות, ס'איז דאך מוקצה, אז ער לייגט עס אריין דארטן אוודאי איז ער זיך מבטל, און ממילא לגבי דיני שבת. אז ער נעמט עפר מיט צרורות ער לייגט עס אריין די לאך, אוודאי ווערט עס בטל, מה דאך א גאנצע בערזל מיט געלט, וויבאלד ס'איז מוקצה ווערט עס בטל, איז דאס זיכער ווערט בטל, מה שאין כן ווען ס'קומט לגבי אנפילן א הויז, דו האסט דאך נישט גענוג קיין הלכה דו מוזט עס טון, פארוואס זאל ער עס טון, און ממילא אז ער זאגט דיר קלאר אז ער וויל עס מבטל זיין, דעמאלס זאג איך טאקע די ביטול איז חל, מה שאין כן דו זאגסט נישט קלאר דו ווילסט עס מבטל זיין, דעמאלס איז עס נישט חל, און ממילא זאגט די גמרא אין אמת אלעס איז איין שיטה. נאר דו קענסט נישט צושטעלן די צוויי זאכן, לגבי שבת זאג איך יעדע זאך ווערט בטל, פארוואס ווייל ס'איז מוקצה, און מה שאין כן לגבי טומאה ווערט עס נישט מוקצה. איי וועסט מיר פרעגן אין די משנה שטייט דאך קשין תבן, פארוואס דאס איז נישט מוקצה, דאס איז דאך לכאורה אויך מוקצה, פארוואס ווערט דאס נישט בטל, ווען איך לייג דאס אריין די לאך פארוואס העלפט עס נישט, אויף דאס זאגן שוין די מפרשים ווייל ער האט עס געגעבן צו עסן פאר די בהמות, אז ער האט עס געגעבן צו עסן פאר די בהמות איז נישט מוקצה. אבער ממילא זאגט די ערשטע תירוץ פון די גמרא רב הונא בריה דרב יהושע זאגט דו קענסט נישט צושטעלן שבת מיט טומאה ס'איז צוויי פארשידענע דינים און ממילא קענסט נישט צושטעלן איינס צום צווייטן. רב אשי אמר רב אשי זאגט די זעלבע זאך בית אחריץ קרמית דו פרעגסט א שאלה פון די הויז וואס די מת ליגט דארטן מיט אונזערע לאך דא ס'האט נישט קיין שום הענט און פיס נישט קיין שום דמיון די צוויי זאכן בשלמא חריץ בשלמא די לאך למטמיה קאי, ס'איז דאך דא געמאכט אויף אנצופילן, ממילא אז איך לייג אריין עפר, איך לייג אריין צרורות, אוודאי וויל עס לאזן דארטן, דו האסט א לאך דארטן, ס'איז געמאכט אויף אנצופילן, אוודאי וויל עס דארט לאזן, און ממילא מוז נישט קלאר ארויסזאגן איך וויל עס מבטל זיין. אלא בית דלמטמיה קאי, איז א הויז געמאכט עפעס אנצופילן? א הויז איז געמאכט געווארן אויף אריינצולייגן זאכן, ארויסצונעמען, אריינצולייגן, און ממילא אויף דעם איז געזאגט געווארן לגבי די מת מוזטו קלאר מבטל זיין, וויבאלד די הויז נישט געמאכט געווארן אויף אנצופילן, אז דו פילסט עס יא אן, ווייס איך נישט וואס דו ווילסט, אז דו ווילסט עס האבן דארטן פאר אייביג מוזטו קלאר זאגן איך וויל עס האבן פאר דארטן, אז דו ווילסט עס נישט האבן, איז זאג איך נישט אז ס'איז בטל, מה שאין כן ביי אונזערע לאך, ווי די לאך איז דאך געמאכט אנצופילן, אז דו לייגסט אריין תבן, אז דו לייגסט אריין סארי, דו לייגסט אריין עפר, דו לייגסט אריין צרורות, אוודאי וועסטו עס לאזן דארטן, און ממילא דארפסטו נישט זאגן קיין ווארט. מה שאין כן לגבי די הויז, א הויז איז נישט געמאכט אויף אנצופילן, אז דו לייגסט סתם אריין עפר אדער צרורות אן קיין שום הסבר, קען איך אננעמען אז דו גייסט צוריק ארויסנעמען. ממילא דא לגבי די בית מוזטו קלאר זאגן איך וויל עס מבטל זיין, לגבי די לאך מוזטו נישט קלאר זאגן אז דו ווילסט עס מבטל זיין. זאגט די גמרא ווייטער, נתן עליו נתן עליו נסר שהוא רחב ד', מ'האט געזאגט אז וואס? אונז האבן די לאך וואס גייט אדורך צווישן ביידע שכנים, אז דו לייגסט אריבער א ברעט פון איין זאך אויפן צווייטן, ווילאנג ס'איז ברייט פיר טפחים, האט מען געזאגט אז דאס קאנעקט ביידע צוזאמען. זאגט די גמרא, אמר רבא זאגט רבא לא שנו אלא שנתן לרוחבו, ווען איז געזאגט געווארן אזא הלכה אז ס'מוז זיין א גרויסע ברעט, ס'מוז אריבערגיין פון איין זייט צום צווייטן, ס'מוז זיין ברייט פיר טפחים, דאס איז דווקא אז ער געט עס אריבער אויפן ברייטקייט, הייסט אויפן ברייטקייט פונעם לאך לייגט ער עס אריבער, אבל לאורכו, אבער טאמער לייגט ער עס אריבער אויף די לענגס, דאס הייסט ער לייגט עס ארויף parallel מיטן לאך, דעמאלטס אפילו כל שהוא נמי, אפילו די גאנצע זאך איז נישט לאנג, ס'הייסט ס'גייט נישט אריבער פון איין זייט צום צווייטן, איז עס גוט אויכעט, ווילאנג ס'איז ברייט פיר טפחים, פארוואס? שהרי מיעוטו מד', די לאך איז געווען ביז יעצט ד' טפחים, ד' טפחים האב איך א פראבלעם, די מינוט דו לייגסט אריין א זאך, דו לייגסט עס אריין parallel, פשט איז, דארטן ווי די האלץ וואס דו האסט יעצט אריינגעלייגט, און רש"י זאגט עס דארף זיין flush מיט די ערד, דעמאלטס קומט דאך אויס אז די לאך איז יעצט ווייניגער ווי פיר טפחים, אז ס'איז ווייניגער ווי טפחים, פשט איז האב איך דא א פתח אריבער צו מיין חבר'ס חצר, און ממילא זאגט די גמרא ווען זאג איך דארף האבן א גאנצע דאס, דאס איז דווקא ווען איך האב פשוט א גאנצע לאך און איך לייג עס אריבער אויפן ברייטקייט, דעמאלס זאג איך מוז עס זיין אריבער גיין פון איין זייט צום צווייטן, מה שאין כן טאמער ס'איז פשוט א זאך דו פילסט אן דיין לאך און מילא קומט אויס יעצט די gap צווישן איין חצר מיטן צווייטן איז ווייניגער ווי פיר טפחים, איז דאס מיין עפענונג אריבער צו מיין חבר'ס חצר, אז איך האב יעצט די לאך ווייניגער ווי פיר טפחים דארטן און מיט א פתח, קען איך מאכן איין גרויסע עירוב צוזאמען, און ממילא דא זאגט רבא אז ס'דא א חילוק ווי אזוי דו לייגסט אוועק די האלץ צו מחבר זיין די צוויי חצרות. זאגט די משנה ווייטער, געשטאנען די משנה, וכן שני גוסטראות זו כנגד זו, האט מען געזאגט אז וואס, אז איך האב צוויי balconies וואס איינס איז אקעגן איבער דעם צווייטן, האב איך געזאגט נעם א שטיקל האלץ וואס איז ברייט פיר טפחים, איך לייג עס אריבער פון איינעם צום צווייטן און דאס connect די צוויי balconies. זאגט די גמרא אמר רבא זאגט רבא, הא דאמרת, דאס אונז האבן געזאגט אז מען קען לייגן א ברעט, דאס איז דווקא זו כנגד זו אין, טאמער איינער איז ממש אקעגן איבער דעם צווייטן, דעמאלס קען איך זאגן אזא זאך, היות ביידע זענען ממש זיי ענדיגן צוזאמען, זיי שטעקן אויס די זעלבע ברייטקייט צוזאמען, איינס לעבן צווייטן, דעמאלס זאג איך אז איך קען נעמען א האלץ וואס גייט אריבער פון איין זייט צום צווייטן. אבער זאגט ער, טאמער ס'איז זו שלא כנגד זו, טאמער איינס איז אביסל ברייטער ווי די אנדערע, לא, אויף אזא זאך איז נישט געזאגט געווארן אז איך קען לייגן א ברעט, ס'הייסט ווען זאג איך אז מ'קען לייגן א ברעט דאס איז ממש אז זיי ענדיגן צוזאמען, דעמאלטס קען איך לייגן א שטיקל האלץ, אבער טאמער איינס שטעקט ארויס אביסל מער ווי די אנדערע, זאגט רש"י, אזוי לערנט רש"י על כל פנים, ס'דא אנדערע וואס לערנען אנדערש, אבער לערנט רש"י ווילאנג איינס שטעקט ארויס אביסל מער ווי די אנדערע, דעמאלטס קען איך שוין מער נישט לייגן א האלץ. די זעלבע זאך וזו למעלה מזו, טאמער ס'איז דא א height difference איינער מיטן צווייטן נמי לא אמרן, זאג איך אויך נישט אז ס'איז פסול, אלא שיש בין זה לזה שלושה טפחים, אז ס'דא א height difference צווישן איינער מיטן צווייטן דריי טפחים אדער מער, דעמאלס זאג איך אז איך קען נישט נעמען א שטיקל האלץ און מחבר זיין די צוויי balconies. אבל אין בין זה לזה שלושה, אבער טאמער די height difference פון די צוויי איז נישט מער ווי דריי טפחים, דעמאלס גיסטרא עקומה היא האט עס אזוי ווי א דין ווי א גיסטרא עקומה, ס'איז אביסל שיף, מילא וויבאלד ס'איז נאר אביסל שיף, קען איך ווייטער נעמען א האלץ און מחבר זיין די צוויי balconies. איז זאגט די גמרא ווייטער געשטאנען די משנה, שטייט זאגט די משנה, מתבן שבין שתי חצרות גבוה עשרה טפחים, אז איך האב געמאכט, ווייטער איך האב צוויי חצרות, יעצט אינצווישן ביי ביידע גייט אדורך תבן, דאס הייסט איך האב א גאנצע וואנט וואס איז נאר געמאכט געווארן פון תבן, פון שטרוי. איז זאגט די משנה אז וואס? גבוה עשרה טפחים, טאמער ס'איז הויעך צען טפחים, מערבין שניים ואין מערבין אחד, מוז איך מאכן צוויי עירובין, הייסט יעדע חצר פאר זיך, וויבאלד ס'איז דא א מחיצה וואס גייט אדורך, די מחיצה איז הויעך צען טפחים, אז ס'איז הויעך צען טפחים, הייסט עס א געהעריגע מחיצה, און מילא ווען עס קומט צו עירובי חצרות, מוז יעדע חצר מאכן פאר זיך אליין, איך זאג נישט ס'איז איין גרויסע חצר, ניין, וויבאלד ס'איז דא א וואנט דארטן אפילו די וואנט איז געווארן אפילו די וואנט איז געווארן געמאכט געווארן פון תבן, זאג איך אז וואס, אז מ'מוז מאכן צוויי פארשידענע עירובין דארטן. און וואס זאגט די משנה, אלו מאכילים מכאן, ואלו מאכילים מכאן, האט געזאגט למעשה די וואנט איז געמאכט געווארן פון תבן, איז קען איך נעמען מיינע בהמות, איך לייג מיינע בהמות פון די זייט, מיין שכן לייגט די בהמות פון זייער פון זיין זייט, און די בהמות קענען עסן פון די וואנט די תבן. זאגט די משנה, נתמעט התבן מעשרה טפחים, טאמער אבער פאר שבת איז געווארן די די וואנט ווייניגער ווי צען טפחים, דעמאלטס מערבין אחד ואין מערבין שניים, מוז איך מאכן צוריק איין גרויסע עירוב, אז די וואנט איז געווארן ווייניגער ווי צען טפחים איבער די גאנצע וואנט, אדער כאטשיג איבער צען אמות, קוק איך עס מער נישט אן ווי א טעיפ, ווי א עפענונג איין חצר צום צווייטן, נאר פשט איז די וואנט האב איך שוין מער נישט דא, איך האב נישט קיין וואנט צווישן איינעם מיטן צווייטן, אז טאמער איך האב נישט קיין וואנט צווישן איינעם מיטן צווייטן, דעמאלטס קענען זיי צוריק מאכן איין גרויסע עירוב. און פארקערט זיי קענען נישט מאכן צוויי עירובין, וויבאלד דעס וויבאלד איך האב נישט קיין וואנט פשט איז איין גרויסע חצר, מוזן זיי מאכן איין גרויסע עירוב צוזאמען. זאגט די גמרא, אמר רב הונא, זאגט רב הונא, ובלבד שלא יתן לתוך קופתו ויאכיל, וואס דו קענסט נישט טון מיט די וואנט איז, דו קענסט נישט גיין יעצט און ארויסנעמען פון דארטן, ברענג עס צו דיינע בהמות אין שטאל, און זיי זאלן עסן, דאס הייסט צו ברענגען דיין בהמה צו די וואנט און זיי זאלן עסן, דאס קען איך טון, אבער סתם אז איך זאל נעמען פון דארטן און עס אהיימברענגען צום שטאל און דאס געבן פאר די בהמות, דאס קען איך נישט טון. און רש"י ברענגט צוויי סיבות, אדער וויבאלד די מינוט וואס דו גייסט אראפנעמען, דו ווייסט נישט וויפיל דיינע בהמות דארפן האבן, דו וועסט רעכענען אסאך מער, עס אנהייבן אראפנעמען אראפנעמען פון די וואנט, און ממילא וועט אויסקומען די וואנט וועט ווערן קלענער, אז ס'וועט ווערן קלענער קען מען שוין מער נישט טראגן, איי וועסט מיר פרעגן טאמער ס'איז מותר געווארן פאר האלב שבת איז שוין מותר פאר גאנץ שבת, אויף דעם איז דא אסאך תירוצים, איינע פון די תירוצים אז דו גייסט פיזיקלי מאכן אזא זאך העלפט נישט, דעמאלס זאג איך נישט אז הותר לכולו, אבער על כל פנים, רש"י זאגט אדער וויבאלד דו וועסט יעצט צוקומען און אראפנעמען צופיל פון די וואנט, מילא דיין וואנט בטל ווערן און מילא מיטן שבת עס נישט כאפן און מ'וועט ווייטער טראגן די חצר, אדער פשוט אלס איז מוקצה, די די ס'איז דאך גענומען אלס אוועקגעשטעלט אלס וואנט, און ממילא פשט איז דאס איז מוקצה, דיין בהמה קען נעמען, אבער דו זאלסט אוועקנעמען פון דארטן דאס קענסטו נישט טון. און ממילא זאגט די גמרא, זאגט רב הונא, ובלבד שלא יתן לתוך קופתו ויאכיל, גיי נישט צו די וואנט און נעם אראפ און ברענג עס אהיים און געב עס פאר די בהמה. זאגט די גמרא, ולאוקמיה שרי, דאס הייסט אזוי, איך קען נישט נעמען פון די וואנט און גיין ברענגען אריין אין שטאל, אבער פשט איז איך קען נעמען מיינע בהמות, איך קען זיי ברענגען צו די וואנט און זיי זאלן עסן. דאס פרעגט די גמרא, אזא זאך טאר איך יא טון? והאמר רב הונא אמר רב חנינא. מעמיד אדם את בהמתו על גבי עשבים בשבת, איך קען נעמען מיינע בהמות דורך בלעטער, דורך עשבים וואס זענען נאך אלץ מחובר לקרקע, דאס קען איך נישט טון, איך האב נישט מורא אזעלכע אז מען וועט ארויסרייסן און מען וועט זיי געבן צו עסן צו פאר זיי, דאס איז נישט קיין פראבלעם, פארוואס? וויבאלד מען האנדלט זיך מיט א דאורייתא, ס'איז דאך קוצר, אז איך שלעפ ארויס פון די ערד איז עס קוצר, מילא אזא זאך האב איך נישט מורא א מענטש צו טון, מילא קענסטו אדורך נעמען דיינע בהמות דורך עשבים וואס וואקסן נאך, אבער ואין מעמיד אדם את בהמתו על גבי מוקצה בשבת, א זאך וואס איז נאר מוקצה, א זאך וואס איז נאר דרבנן, דארטן טאר איך נישט אדורכפירן מיינע בהמות. און ממילא פרעגט די גמרא, ווי אזוי קענסטו מיר זאגן אז וואס, אז דו קענסט נישט נעמען פון די וואנט, אבער דו קענסט פירן דיינע בהמות, לכאורה, די וואנט איז דאך מוקצה, און מילא אזוי ווי מ'האט געזאגט דארטן קענסט נישט פירן דיינע בהמות דורך מוקצה, אויב אזוי דא קענסטו אויך נישט פירן דיינע בהמות צו א מוקצה זאך, און מילא ווי אזוי זאגט מיר די משנה אז דו קענסט נישט נעמען אבער דו קענסט נעמען דיינע בהמות צו דארטן? זאגט די גמרא, דקאים לה באפה ואזלה ואכלה, ביסט גערעכט, נאר וואס, מען רעדט נישט אז ער פירט ממש זיין בהמה דארטן, ווייל דאס איז טאקע אסור, היות ס'איז דא איסור מוקצה, ס'איז דא נאר דרבנן, מילא אויף דעם האט מען געמאכט א גזירה, נאר וואס ס'מיינט איז, אז ער שטעלט זיך פאר די בהמה אז זי זאל גיין יענע וועג, הייסט ער בלאקט די אנדערע וועג, און מילא אוטאמעטיקלי מוז די בהמה גיין צו דארטן, דאס מוז איך מעג איך טון, הייסט פירן מיין בהמה צום וואנט, דאס ביסט גערעכט דאס קען איך נישט טון, אבער פשוט מאכן זיכער אז מיין בהמה קומט אן צו דארטן, דאס מעג איך יא טון. זאגט די גמרא, האט מען געלערנט אז וואס, ולא יתן לתוך קופתו תבן, האט מען געזאגט דו קענסט נישט גיין צום וואנט, אראפ נעמען תבן, און לייג עס אריין ביים שטאל, די כלי וואס די בהמה עסט דארטן, וואטעווער ס'איז, קענסטו נישט טון. פרעגט די גמרא, והתניא, אונז האבן געלערנט, בית שבין ב' חצרות, ומילאהו תבן, אז איך האב א הויז וואס איז אנגעפילט מיט תבן, דאס הייסט איך האב צוויי שכנים פון ביידע זייטן, עס איז דא דארטן דריי הייזער, דאס הייסט איך האב איינס, צוויי מיט דריי, יעצט די מיטלערע, די צווייטע הויז איז אנגעפילט געווארן מיט תבן, וואס די חלק פון די מיטלערע ליגט אין די שכן'ס חלק, איינס ליגט אין די אנדערע חלק, ס'הייסט איינס ליגט אויף לינקס, און די חלק פון דעם ליגט אויף רעכטס, ס'הייסט די מיטלערע צימער איז געספליט, און ס'גייט אדורך ביידע חצרות, און דארטן אינעווייניג ליגט די תבן. איז זאגט די גמרא, מערבין שניים, ואין מערבין אחד, היות די מיטלערע צימער וואס קאנעקט זיי צוזאמען די ביידע שכנים פון לינקס מיט רעכטס איז אנגעפילט מיט תבן, זאג איך אז וואס? מערבין שניים ואין מערבין אחד, מוזן ביידע שכנים פאר זיך מאכן עירובי חצירות, זיי האבן דאך די וואנט איז דא דארט און דאס האקט זיי אפ, איי עס איז דא א צימער בעצם וואס איז מחבר די צוויי שכנים, וואס אפשר דורך דעם וואלטן זיי קענען מאכן איין גרויסע עירובי חצירות, ניין זאג איך אז נישט, וויבאלד ס'איז אנגעפילט מיט תבן, פשט איז אז די צימער איז יעצט אפגעהאקט, איז דאס אזוי ווי א מחיצה, און ממילא מוז יעדער שכן פאר זיך מאכן א אייגענע עירוב, ממילא זאגט די משנה אז וואס מערבין שניים ואין מערבין אחד, יעצט די הלכה איז זה נותן לתוך קופתו ויאכיל, קען איין די לינקע שכן קען גיין דארטן צו יענע מיטלערע צימער ארויסנעמען תבן און לייגט עס אריין אין די שטאל און געבט עס פאר זיינע בהמות, וזה נותן לתוך קופתו ויאכיל, די רעכטע שכן קען אריינגיין אין מיטלערן צימער און ארויסנעמען דארטן די תבן און געבן פאר זיינע בהמות צו עסן. לייגט די ברייתא צו, נתמעט התבן מי' טפחים, וואס איז אבער טאמער מען האט יעצט גענוצט פון די תבן און ס'איז געווארן ווייניגער ווי צען טפחים, דאס הייסט יעצט בעצם אין די מיטלערע צימער איז נישט מער נישטא קיין מחיצה, איז די הלכה איז שניהם אסורים, איז יעצט קען קיינער שוין נישט נעמען פון די תבן, היות זיי האבן דאך נישט געמאכט צוזאמען עירובי חצירות, ווייל ביז יעצט האבן זיי נישט געקענט מאכן, יעצט אז ס'איז געווארן קלענער דארטן, פשט איז האב איך נישט קיין מחיצה, אויב אזוי זיי האבן דאך נישט קיין עירובי חצירות, קען קיינער מער נישט ארויסנעמען תבן פון יענע מיטלערע צימער. זאגט די ברייתא כיצד הוא עושה, וואס איז למעשה די עצה, אז איינער דארף יא געבן פאר זיינע בהמות, ס'איז די תבן געווארן ווייניגער ווי צען טפחים, פשט איז אז קיינער בעצם נישט טראגן, וואס די עצה? זאגט די גמרא, נועל את ביתו, ווי לאמיר זאגן די לינקע שכן, ער פארמאכט זיין טיר צו די ערשטע צימער, ער שפארט עס צו, ומבטל את רשותו, און ער איז מבטל זיין חלק אין די ערשטע צימער אינעם צווייטן צימער, ער איז מבטל צום שכן פון די אנדערע זייט, הוא אסור, דורך דעם וואס ער געבט אויף זיין חלק אין די ערשטע צימער און די מיטלערע צימער, פשט איז ער ווערט אסור דארטן, ער קען שוין גארנישט טון, אבער וחבירו מותר, זיין חבר פון די רעכטע זייט, אים באלאנגט יעצט די גאנצע הויז, די אלע דריי צימערן באלאנגט צו אים יעצט, אויב אזוי, ער ווערט עס מותר. וכן אתה אומר בגוב של תבן, די זעלבע זאך איז מיט א גוב של תבן אז איך האב א הויפן פון תבן, שבין ב' תחומי שבת, אז איך האב צוויי שטעט, יעדע שטאט קען גיין 2000 אמות, יעצט פונקט אינמיטן ליגט דארטן תבן, ס'דא א גרויסע הויפן פון תבן וואס א חלק ליגט אין די לינקע תחום, א חלק ליגט אין די רעכטע תחום, איז די הלכה איז, וכן אתה אומר בגוב של תבן שבין ב' תחומי שבת, אז וואס? אז איך האב נישט מורא יעדער שכן מעג נעמען זיין חלק און איך האב נישט מורא אז דו העסט נעמען פון יענעמס חלק, אדער די לינקע העט נעמען פון די רעכטע אדער די רעכטע נעמען פון די לינקע. און די גאנצע שטיקל וועט מען באלד נאכאמאל איבערלערנען אויף דף ע"ט עמוד ב'. אבער די גמרא וואס די גמרא וויל צוקומען איז די גמרא זאגט אזוי, קתני מיהת, שטייט דאך אבער אזוי, זה נותן לתוך קופתו ויאכיל, למעשה שטייט דא אז טאמער די וואנט דארטן אז טאמער די תבן איז העכער ווי צען טפחים, פשט איך האב א געהעריגע מחיצה, פשט איז אז די צוויי שכנים בעצם וואוינען פאר זיך אליינס, איז געשטאנען אז וואס זה נותן לתוך קופתו ויאכיל, וזה נותן לתוך קופתו ויאכיל, אז יעדער קען גיין און נעמט דארטן און ער ברענגט אהיים צו זיך די תבואה, ממילא פרעגט די גמרא, וואס האסטו מיר געזאגט לגבי די וואנט, האסטו מיר געזאגט אז מען קען נישט אהיים נעמען, דו קענסט לאזן דיין בהמה זי זאל גיין דארטן, אבער דו אליין זאלסט נעמען און אהיים ברענגען דאס טאר איך נישט טון. און דא זע איך פארקערט, אז יעדער איינער זה נותן לתוך קופתו ויאכיל וזה נותן קופתו ויאכיל. זאגט די גמרא, אמרי, בית, כיוון דאיכא תקרה ביי א הויז, ביי דעם פאל דא וויבאלד ס'איז דא די תבן אבער די תבן ליגט אינעווייניג אין א הויז, כי מיפחת מינכרא ליה, אז דו העסט נעמען צופיל, עסטו באמערקן אוי דאס ס'גייט אראפ ווייל קאמפעירד די די גאנצע פייל פון תבן מיטן דאך זעסטו ווי שטאטליך ס'גייט אראפ, מה שאין כן הכא לגבי אונזערע וואנט לא מינכרא ליה מילתא, און ממילא זאגט די גמרא ס'איז פשוט'ע חילוק, לגבי די הויז ס'שטערט מיר נישט אז דו גייסט אהיים נעמען, דו גייסט ארויס נעמען תבואה פון די הויז און ברענגסט עס אהיים, ווייל די מינוט דו נעמסט צופיל זעסטו, אין קאמפעריסאן מיטן דאך זעסטו ווי ס'גייט אראפ, און ממילא די מענטש האט אכטונג געגעבן ס'זאל נישט אראפ גיין צו ווייניגער ווי צען טפחים, ווייל ער ווייסט די מינוט ס'גייט אראפ ווייניגער ווי צען טפחים גייט אריין אין פראבלעמען, מה שאין כן ביי די וואנט, וואס איז פשוט א פלאכע וואנט, ער זעט דאך נישט ווי די וואנט ענדיגט זיך, ער כאפט נישט פונקטליך, אה יעצט איז עס מער ווי צען טפחים יעצט איז עס ווייניגער צען טפחים, ער האט נישט צו וואס צוצוגלייכן, און ממילא וויבאלד דו האסט נישט צוצוגלייכן, האב איך מורא דו העסט נעמען צופיל, אז דו העסט נעמען צופיל, עט אויסקומען א קלקול דא, מענטשן וועלן אנהייבן צו טראגן אין דעם חצר, אפילו די וואנט צווישן די צוויי חצרות עקזיסט נישט מער, און ממילא לגבי די מתבן לגבי די וואנט דארטן, דארטן האב איך גע'אסר'ט, כ'האב געזאגט דו טארסט נישט אהיים נעמען, דו מעגסט לאזן פירן דיין בהמה דארטן, אבער אהיים נעמען דאס קענסטו נישט טון, מה שאין כן דא לגבי די בית זאג איך ניין, דו מעגסט אפילו אהיים נעמען, ווייל דו עסט כאפן אז ס'גייט צו טיף, עסטו כאפן אין קאמפעריסאן מיטן דאך עסטו זען ווי די תבואה גייט אראפ, און דו עסט אכטונג געבן אויף נישט צו נעמען צופיל.